saka tadawa baga nagtitinik-tinik tigtiyo sa Tabaco City. Di inanggan mapugulan sa kuya mga bitis na day makabarag-barag digtiyo sa Pudsol kang plaza sa Tabaco City. Oo, pagdangadang mo pa sa nabaga, matatanaw mo na ang pahingurago na tawaw. Asin mapaparong ang masisirap na pagkaon. Parita ba ko ang sahod tapaunaw ka na abot mo. Oo daw baga nagtitinik-tinik dakol magiraray ng mga tao. Tas siyempre, minsan masa na magkaigong arog kay niyo sa sarong taon. Ang nahiling ko manigdiyo sa OG rapper ng Tabaco City. Shout out sa imo kay Don Bunto, kan Barrio Tracy asin si Connie. Ang naghahanap la lamang ang sakuya mga mata na pwede lamang makaon. Pero mapalibre man sila kulig sa kaiba ko kay padi. Tawara man tabi akong perak madi. O maki mo ang crablets and sagot space sa presyokan. O dolyar baga. Siguro nadakop yan sa Pacific Ocean. O dahil na magandang mga alas kaantag mo yung magang panahon. Grabe na ang pagtio. Saralang kao na mga presyo kang barakalon. O maurag may nahiling kung buy one take one na milk tea. O pero mo ako sa buy one take me. Char. O nagpainutan pa ako maglakaw hanggang sa nahiling ko di si Ate Cha. At to pero wala rin magabi. Okay na ini. O ang flavor mga kainiyo. Mango chess. Siyempre. Bro lugo. Unta mo na mahalo lang mga flavor. O first time ko ining flavor na inimata ng ang milk tea magkakadako na flavor. O kung hapoton mo, ko pa man na nagkatara ng gabos. Maray kayo na gayod. O tinanan ko na maday. Basi sa Kuya Palasa. Maurag siya bi. Ang kaso kung diabetic ka, bawas-bawas ang mga asukar. Grabe ang pagkamis baga. O biyo na kita kain tatarangahon. Pagkatapos ka milk tea, balong tala man yung dugo. O daw mga nagkaharib na daw ka mga presyo kong barakalon tigdiyo. Kay Paul ko magkararin na dugo. O atulumenching ko mga ito. O shout out masay mo pa ding nagpapaypay. Nabisto mo na ako kay nay. Hurawa nag-alat-alat na malawto itong barbecue. Nagsiro mo na kapalig sa kiosk. O walang kango ng Christmas tree. O panigurado alang kawan mo kailang bill sa kuryente. O tulan na mga pasali digdi ang oran. O daw mga tulan tinik-tinik day mo na hanggang mapapugol ang mga tawa day. Yanim ta nagsirong mga kuligdiyo sa kiosk. Ta nagpasali na naman ang oranos. Mariusip. O guro kinanggaan kay niyo kalil turado. O uni man si Boy Tudang Jack Empoy. O kung sisida daw siyang mabayad. O wala man akong perak. O binalikan mi na sa barbecue. O sa katanay pamandaluto. O ako lamang natatanglay kakatanaw. Kaya babalikan mi na sa rito. Naglibot na naman magakaw. O nahiling ko ikaw magadig di yung puto bumbong Marcos sa tinda. O talang tama daw kung maurog man ngayon eh. O arog palang kay niyo ang lutuan. O uni na tabi mga tugang. Pinuksan ko na baga ang foil. O mauragon tapanong chess. Siyempre dahil man mawawara ang lunok. O sunyog bagaan na tinusta. Buday ko pa ng condensed milk. Tako mo yamong mahames. O linag ko na sa condensed milk sa babaw kan chess. O uni na tabi mga manibo na padi. Tatanan ko na tabi ining puto bumbong Marcos. At 69 pesos pala ni Leo. Sa inot na subo ang mauragon. Digdiyo na magita sa dugo. At tulubenching ko tabi ini. Sa inot na kagat, mananamitan mo ang sus na mauragon. Susus bagang pakatimpla na pwede mong inumon. Na nagahalong alsumbuda hames. Aw lalo na ba kumaharang-harang eh. Bakos siya overcook buda malansa. Aw sa gabos bagang inehaw, iyo ini ang paborito ko ang dugo. Aw ang sunod ko naman bang kinaw nining hotdog na medyo tutong-tutong. Aw maurag na darakang sus. Sa mga barbecue baga, ang labanan sus aday. Aw madaliun babakal kong maurago ng sus. Aw binalikan ko naman ining puto bumbong Marcos sa maurago siya idot-dot sa condense. Aw bati mga paborito ko talaga ang mga kakanin. Aw ngunyan bagang harani na ang Pasko. Aw dakol naman kayo makahiling dyan nagtitirindang kayo ni puto bongbong. Day baga nawawara pag simbang gabi na day. Partneran mo pakisalabat. Aw natapos naman sa food trip. Naglakaw-lakaw na ako. Tigtiyo mga sa basketball court. Tapinadaw ako maurago ng boses. Aw napagkaraman ko bagay ko na dyan na Bear Plaza. Aw kasabay mga pag-uran-uran. Nag-uran man dyan kay alak. Aw sabi na Bear Plaza pero may natatanaw akong tower na ang timpla dyan. Aw bako naman ng Bear Plaza, Gin Plaza na day. Sa mga oras na yan, nagtinik-tinik na naman tabi mga madibo na pa day. Kaya baga napagdesisyonan ko na maguli na. Aw pati, wala lamang akong bit-bit na payong. Aw sus Mario, si pati mabaklay pa ako. Mga madibo na pa di, masana tabi, sumasunod naman. Thank you for watching.